W dzisiejszym odcinku sweter Suza jest to sweter robiony top-down, czyli od góry w rozmiarze M, z przepięknie ukształtowaną linią ramion za pomocą rzędów skróconych. Jeżeli masz sylwetkę prostokątną bądź wąskie lub opadające ramiona, to ten sweter jest dla Ciebie, bo dodaje on proporcji w tych miejscach, gdzie ich brakuje. Witam na kanale Marta Lianic, gdzie uczę, jak oswoić druty, żebyś i Ty mogła stworzyć swoją garderobę pasującą do Twojego stylu życia i sylwetki. Kliknij subskrypcję, aby nie przegapić premierowych odcinków. Sweter Suza jest nagrany w 3 częściach. Wszystkie części macie tutaj podlinkowane, a ta część jest częścią pierwszą, gdzie będziemy kształtować cały ten karczek oraz naszą linię dekoltu. Włóczka, jakiej użyłam do tego projektu, to jest Charisma z firmy Drops o numerze 72, czyli perłowy szary. Zaczynamy od tej części górnej sweterka. Będziemy pracować nad tym elementem. Najpierw robimy ściągacz i pracujemy dookoła, a potem będziemy pracować rzędami skróconymi w tę i z powrotem, o tak jak tu pokazuję Wam swoim paluszkiem, i będziemy kształtować naszą linię dekoltu. Co nam będzie potrzebne, to macie tutaj u góry wymienione, a my zaczynamy od nabierania oczek. Na druty 4 mm nabieramy 87 oczek metodą długiego ogonka. Kiedy nabierzecie te wszystkie oczka, wyrównajcie sobie tutaj tę robótkę na drucie, żeby ten brzeg, który nam się tutaj ukształtował, był skierowany w jedną stronę. Przychodzi teraz pora na zamknięcie naszego okrążenia. Przekładamy to pierwsze oczko z lewego druta na prawy drut. Tu mamy ostatnie oczko i to ostatnie oczko przekładamy nad tym pierwszym. Tutaj jak je zdejmiecie, będzie ono dość luźne, ale jak ściągniecie za 2 niteczki, to Wam się to ładnie ściągnie. Wkładamy znacznik, który będzie nam pokazywał, gdzie jest początek okrążenia i gdzie koniec. I teraz będziemy pracować ściągaczem 1 na 1, czyli robimy jedno oczko prawe i jedno oczko lewe. Jesteśmy aktualnie przy końcu pierwszego okrążenia. Możemy sobie tutaj jeszcze raz poprawić, ściągnąć za ten ogonek i włóczkę główną, żeby nam się ta robótka nie rozchodziła w tym miejscu. I powtarzamy rząd pierwszy, czyli oczko prawe, oczko lewe, jeszcze przez około 4 rzędy. Ostatni rząd, który będziemy teraz zaczynać, wymaga od nas zmiany drutów na druty 5 mm. Ja mam tutaj akurat jakieś takie druty, które akurat są z wymienną żyłką i będę po kolei przerabiać wszystkie te oczka, prawe i lewe, już nowymi drutami 5 mm. Dotarliśmy do końca, mi w międzyczasie zdążył spaść ten niebieski znacznik rozpoczynający okrążenie, więc pamiętajmy o tym, żeby go z powrotem włożyć, jeżeli Wam się też tak zdarzy. Dlatego też zrobię sobie tutaj jedno oczko prawe, by ten znacznik mi się ponownie nie zsunął. Dzielimy teraz naszą robótkę na przód i tył. Do tego potrzebne będą nam 4 znaczniki. Tu jedno oczko mamy już zrobione, przerobione. Odliczamy 18 oczek, znacznik, 5 oczek na ramię, znacznik. Tu ma być 38 oczek, 5 i 19 do niebieskiego znacznika. Tak wygląda to, jak już mamy podzielone, czyli po 5 oczek na ramiona i po 38 oczek z przodu i z tyłu. Teraz bierzemy sobie kolejne 2 znaczniki i odliczamy tutaj 2 oczka za różowym znacznikiem. Wkładamy nowy znacznik, to jest przód robótki i tutaj też 2 oczka po tej samej stronie, też z przodu robótki, wkładamy
znacznik. I będziemy zaczynać pierwszy moduł rzędów skróconych. Będziemy pracować na razie po tej stronie. Do seledynowego znacznika dodamy oczka przed i po różowym znaczniku. Czyli będziemy robić na razie część prawą naszego swetra. Tu mamy jedno oczko już przerobione i jedziemy do naszego prawego ramienia, gdzie będziemy dodawać oczka. Czyli w module pierwszym teraz przed znacznikiem dodajemy oczko. Ja tutaj podnoszę sobie prawym drutem, żeby ułatwić, ale lewym drutem wbijamy się od tyłu pod nitką poprzeczną, wbijamy drut prawy od przodu i przerabiamy oczko na prawo. Tu mamy 5 oczek pomiędzy znacznikami, tego nie ruszamy, tylko przerabiamy sobie na prawo. Przekładamy znacznik i teraz po lewej stronie znacznika podnosimy znowu nitkę poprzeczną i lewym drutem wbijamy się od przodu i przerabiamy przez tylną nitkę na prawo to oczko. Czyli najpierw wbijaliśmy się od tyłu, żeby dodać oczko, a potem od przodu. Teraz przerabiamy 2 kolejne oczka na prawo. Dojechaliśmy do naszego seledynowego znacznika, mamy 3 oczka zrobione. Odwracamy naszą robótkę. Prawym drutem wbijamy się w to pierwsze przerobione oczko. Zdejmujemy to oczko i nitkę tę bierzemy do tyłu, mocno ją zaciągając. Możemy sobie palcem tam przytrzymać, żeby nam się to za mocno nie rozjeżdżało. I teraz po tej stronie będziemy przerabiać oczka na lewo. Przerabiamy jedno oczko, przerabiamy drugie oczko na lewą stronę i tutaj też będziemy musieli przed znacznikami i po znacznikach dodawać oczko. Wbijamy się tym razem lewym drutem od przodu i w taki oto sposób to oczko przerabiamy tym razem na lewą stronę. To nasze nowe dodane oczko. Coś mi się tutaj niteczki zjechały. Jeszcze raz. O. I wyszło. Dodaliśmy też jedno oczko. Przerabiamy pomiędzy znacznikami 5 oczek na lewą stronę. I teraz za znacznikiem musimy też dodać oczko, ale wbijając się lewym drutem od tyłu. I też musimy je przerobić na lewą stronę w taki oto sposób. Mamy dodane oczko. Jedziemy do niebieskiego znacznika, który rozpoczyna nam okrążenie lewymi oczkami. Ten znacznik teraz przekładamy, ale dalej jedziemy lewą stroną do drugiego ramienia i do drugiego seledynowego znacznika. Kiedy znajdziemy się przed różowym znacznikiem, znowu robimy to samo, co po tamtej stronie, będąc na lewej stronie naszej robótki, czyli dodajemy oczko, które musi być przerobione na lewo. Najpierw wbijamy się drutem od przodu i tu od tyłu wkładamy prawy drut i przerabiamy to oczko na lewą stronę. Przekładamy znacznik, 5 oczek przerabiamy na lewo bez dodawania.
Kolejny różowy znacznik sobie zdejmujemy i dodajemy kolejne lewe oczko. Drut idzie od tyłu. Wbijamy się w taki oto sposób i przerabiamy oczko na lewą stronę. Jedziemy te dwa kolejne oczka do naszego znacznika. W tym module zdejmujemy sobie ten znacznik. Mamy 3 oczka. Obracamy robótkę tym razem na prawo. Powtarzamy, znowu zdejmujemy to oczko przerobione. Przekładamy niteczkę do tyłu. Uwaga, żeby Wam tu oczka nie pospadały. Mocno zaciągamy. I teraz jesteśmy na prawej stronie, więc przerabiamy to oczko jedno na prawo i drugie oczko na prawo. Dodajemy na prawej stronie, czyli najpierw drut idzie od tyłu, przerabiamy na prawą stronę to oczko. Przekładamy różowy znacznik, 5 oczek przerabiamy na prawo, bez żadnego dodawania. Mamy znowu znacznik, znowu oczko musimy dołożyć nowe. Drut lewy wędruje od przodu i przerabiamy to oczko na prawo. I kolejne oczka przerabiamy do naszego niebieskiego znacznika. I tym oto sposobem skończy się pierwszy moduł rzędów skróconych. Jesteśmy przy niebieskim znaczniku i będziemy zaczynać moduł drugi rzędów skróconych, który będzie się teraz kilkakrotnie powtarzać. Czyli najpierw robimy oczka na prawo, dojeżdżamy do różowego znacznika, dodajemy oczko na prawej stronie, czyli lewy drut od tyłu, przerabiamy nowe oczko na prawą stronę. Przekładamy znacznik, 5 oczek. Znacznik, dodajemy oczko, drut wędruje lewy od przodu, dodajemy oczko, przerabiając je na prawą stronę. Teraz przerabiamy jedno oczko na prawo, kolejne oczko na prawo i tu mamy jeszcze jedno i jest takie, jak widzicie, podwójne oczko i teraz przerabiamy to podwójne oczko poprzez wbicie się tego druta prawego i przerobienie tego całego podwójnego oczka na prawą stronę. Za tym podwójnym oczkiem przerabiamy jeszcze jedno na prawo i będziemy tutaj robić nawrotkę. Odwracamy druty na lewą stronę. Tutaj wkładamy z powrotem seledynowy znacznik. Prawym drutem zdejmujemy to ostatnio przerobione oczko z nitką z przodu. I teraz tę nitkę bierzemy do tyłu. Tworzy się takie oczko podwójne. Zaciągamy tę niteczkę i pamiętamy, że teraz jesteśmy po lewej stronie, więc oczka przerabiamy na lewą stronę. Do różowego znacznika, gdzie będziemy dodawać oczka na nasze ramię. Jesteśmy przy różowym znaczniku, nitka poprzeczna, drutem lewym od przodu się wbijamy. Mam nadzieję, że to dobrze widać. Tutaj wbijamy się drutem i przerabiamy to nowe oczko na lewą stronę.
O, w taki oto sposób. Przekładamy różowy znacznik, przerabiamy lewe oczka, tych 5 lewych oczek do różowego znacznika. Przekładamy różowy znacznik i znowu dodajemy oczko. Drut lewy wędruje od tyłu i przerabiamy nowe oczko też na lewą stronę. O, w taki sposób. Przerabiamy do naszego niebieskiego znacznika, który rozpoczyna okrążenie. Tutaj w tym miejscu. Jesteśmy przy tym znaczniku. Przekładamy go, nie robimy tutaj żadnej nawrotki i jedziemy dalej do drugiego ramienia. Jesteśmy cały czas na lewej stronie. Znowu mamy nasze drugie ramię na lewej stronie. Dodajemy oczko przed różowym znacznikiem. Drut lewy wędruje od przodu. Oj, uwaga. Wbijamy się drutem i przerabiamy nowe oczko na lewą stronę, po tej stronie znacznika. Przekładamy znacznik. Znowu 5 oczek przerabiamy na lewo. Znacznik i dodajemy oczko. Lewy drut wędruje od tyłu i przerabiamy to oczko na lewą stronę. O, w taki sposób. Przerabiamy teraz do tego oczka podwójnego. Zobaczcie, tutaj mamy kolejne oczko na lewo i teraz tu jest to oczko podwójne, tak jak wtedy po prawej stronie, jak przerabialiśmy. Też się wbijamy teraz w to oczko podwójne pod tymi 2 niteczkami. Przerabiamy całe oczko na lewą stronę. Zaciskamy troszkę. Jedno oczko po tym podwójnym robimy na lewą stronę i mamy nawrotkę. Będziemy wkładać tutaj ten znacznik, ale najpierw odwróćmy sobie na prawą stronę. Wkładamy znacznik. Zdejmujemy to ostatnio przerobione oczko na prawy drut z nitką z przodu. Nitka wędruje do tyłu. Tu możecie sobie czasami pomóc i rozdzielić, żeby było widoczne ładne podwójne oczko. I teraz będziemy przerabiać oczka na prawo, bo zrobiliśmy nawrotkę w module drugim. Dojeżdżamy do znacznika, dodajemy oczka. Najpierw tak, podnosimy nitkę poprzeczną, drut idzie od tyłu, przerabiamy na prawo, nowe oczko, znacznik, 5 oczek, przerabiamy na prawo, znacznik i znowu dodajemy oczko, tym razem lewy drut od przodu się wbija pod nitką poprzeczną i przerabiamy to nowe oczko na prawo. I jedziemy kolejne oczka do naszego głównego znacznika, czyli niebieskiego. I to będzie zakończenie modułu drugiego, który będzie się powtarzał jeszcze przez kilka rzędów. Zobaczcie, na ten moment tak to wygląda. Zmniejsza nam się tutaj ilość oczek pomiędzy seledynowymi znacznikami, a zwiększa
jeżeli chodzi o tą część robótki. Zobaczcie, jak się ładnie profiluje już nam to ramię. Czyli zrobiliśmy sobie właściwie moduł pierwszy i moduł drugi rzędów skróconych. Teraz ten moduł drugi będziemy powtarzać poprzez tutaj przerobienie kolejnego jednego oczka i będziemy ten przód coraz bardziej sobie zmniejszać. Zaczynamy kolejny raz moduł drugi, czyli będziemy robić tak samo, jak robiliśmy przed chwilą, czyli znowu dodajemy oczka na prawej stronie. Lewy drut ląduje najpierw od tyłu, przerabiamy nowe oczko na prawo, znacznik różowy, 5 oczek, znacznik różowy, dodajemy kolejne oczko na prawo, lewy drut od przodu, przerabiamy nowe oczko na prawo, mamy dodane oczko, przerabiamy oczka do znacznika na prawo. Tu mamy przed znacznikiem to nasze podwójne oczko, czyli wbijamy się pod te podwójne oczko i przerabiamy je w całości na prawo. I teraz mamy ten znacznik, zdejmujemy go na chwilę, przerabiamy za podwójnym oczkiem jedno oczko na prawo, odwracamy naszą robótkę na lewą stronę, bo tu robimy nawrotkę. Zobaczcie, ile tu mamy już robótki wykonanej. Wkładamy z powrotem znacznik. Zdejmujemy to przerobione ostatnie oczko. Nitkę przekładamy do tyłu i zaciągamy, żeby nie było żadnych tutaj dziurek. I teraz jesteśmy na lewej stronie, więc oczka przerabiamy na lewą stronę. Jesteśmy znowu przy lewym znaczniku. Dodajemy teraz oczka na lewej stronie. Drut lewy od przodu najpierw. Przerabiamy to oczko na lewą stronę. Znacznik, 5 oczek na lewą stronę i kolejny różowy znacznik. Przekładamy ten znacznik i znowu dodajemy oczko. Drut lewy ląduje od tyłu pod nitką poprzeczną i przerabiamy to oczko na lewą stronę. I teraz jedziemy znowu do niebieskiego znacznika z samymi lewymi oczkami. Jesteśmy przy znaczniku głównym, przekładamy go i jedziemy dalej lewymi oczkami, aż do drugiego ramienia. Jesteśmy tutaj przed różowym znacznikiem, dodajemy oczko na lewą stronę, wbijamy się lewym drutem od przodu. W ten sposób tutaj przerabiamy na lewą stronę to nowe oczko. Przekładamy znacznik, 5 lewych oczek. Oj, wypadł mi aż drut. Znacznik mamy kolejny.
Przekładamy ten znacznik i dodajemy oczko. Lewy drut ląduje od tyłu i mamy kolejne oczko na lewą stronę. Przerabiamy tych kilka oczek do oczka podwójnego, gdzie mamy seledynowy znacznik. Tu mamy to oczko podwójne i całe to oczko przerabiamy na lewą stronę. Teraz ten seledynowy znacznik zdejmujemy na chwilę, przerabiamy jeszcze jedno oczko. Robimy nawrotkę, czyli przekładamy na prawą stronę robótki. Z powrotem wkładamy znacznik. Ostatnio przerobione oczko przekładamy na prawy drut z nitką z przodu. Nitka z tym oczkiem już wędruje na tył. Trzeba ładnie, mocno dość zaciągnąć, żeby nam nie powstawały tutaj dziurki i przerabiamy oczka teraz na prawo do różowego znacznika, gdzie znowu będziemy dodawać oczka, tym razem po prawej stronie. Nitka poprzeczna, lewy drut ląduje od tyłu, dodajemy oczko na prawo, znacznik, 5 oczek, znacznik, dodajemy oczko, lewy drut po tej stronie znacznika od przodu, przerabiamy to oczko, coś mi się tutaj niteczki rozdzielają, na prawą stronę, czyli mamy dodane oczko. Jeszcze raz. Widzicie, czasami jest tutaj to utrudnione, jak się gdzieś tam niteczki nam rozdzielają. Przerabiamy teraz oczka do naszego znacznika głównego i tak w taki oto sposób kończymy moduł drugi po raz drugi. Ten moduł drugi powtórzcie jeszcze 2 razy, żeby Wam powstało o takie oto ramię, a na przodzie pomiędzy znacznikami seledynowymi, żeby zostało Wam 26 oczek. Ja tutaj sobie zawsze zostawiam jedno oczko przed końcem. I teraz tak, zaczynamy moduł trzeci. Moduł trzeci troszeczkę różni się od modułu pierwszego. Też dodajemy oczka przed różowymi znacznikami. Tutaj akurat mamy dodawanie jednego oczka. Na prawej stronie robótki 5 oczek przerabiamy i dodajemy kolejne oczko za znacznikiem różowym. Przepraszam za te hałasy, ale tutaj mam dom pełen zwierzaków, więc jak to się mówi, życie. Dobrze, dodaliśmy też oczko za różowym znacznikiem. Jedziemy do naszego seledynowego znacznika i tutaj będzie się troszeczkę nasza praca zmieniała w stosunku co do modułu drugiego, bo w module drugim przerabiliśmy, owszem, to oczko podwójne, tak jak tutaj teraz przerabiamy. Zdejmowaliśmy ten seledynowy znacznik i przerabialiśmy jedno oczko. Teraz mamy 2 oczka i dopiero robimy nawrotkę. Wkładamy znacznik, znowu przekładamy to oczko na prawy drut, to ostatnio przerobione, zaciągamy, żeby powstało nam podwójne oczko i lecimy teraz lewymi oczkami w tym naszym module trzecim i robimy to samo po drugiej stronie, czyli za seledynowym znacznikiem przerabiamy nie jedno oczko, ale 2. I jak zwykle dodajemy tutaj też oczka przed różowymi i za różowymi znacznikami. Dojechaliśmy do ramienia,
Robimy jedno oczko, wbijamy się lewym drutem od przodu, przerabiamy to nowe oczko na lewą stronę. Przekładamy nasz znacznik, 5 oczek przerabiamy na lewą stronę. Mamy kolejny różowy znacznik, przekładamy ten znacznik, tworzymy znowu nowe oczko, drut lewy od tyłu, przerabiamy to nowe oczko na lewą stronę i lecimy w module trzecim, mijając znacznik główny do drugiego ramienia. Tu dotarliśmy do drugiego ramienia. Znowu dodajemy oczko, lewy drut od przodu, oczko przerabiamy na lewą stronę. Znacznik, wyskoczył. 5 oczek przerabiamy bez żadnego dodawania na lewą stronę. Przekładamy znacznik, dodajemy oczko na lewą stronę, czyli lewy drut wbija się od tyłu po tej stronie znacznika. Robimy oczko nowe na lewą stronę. Przerabiamy te oczka na lewo, włącznie z naszym oczkiem podwójnym, tutaj przed znacznikiem. Dotarliśmy tutaj do oczka podwójnego, które przerabiamy w całości. I tak samo jak było po tamtej stronie. Zdejmujemy znacznik i tutaj nie przerabiamy jednego oczka, tylko 2 oczka tym razem na lewo. I dopiero wtedy robimy nawrotkę. To jest właśnie ten moduł trzeci. Przekładamy to oczko przerobione. Nitka wędruje do tyłu. Zaciskamy sobie, ładnie sobie układamy tutaj to oczko i przerabiamy oczka na prawo. I jedziemy do różowego znacznika i dodajemy tutaj oczka. Jesteśmy przy różowym lewym znaczniku, drut lewy od tyłu, oczko na prawo. Znacznik, mamy 5 oczek, które tutaj służą nam do budowy ramienia w naszym swetrze, czyli ten tak zwany pagon. Różowy znacznik, oczko, lewy drut wędruje od przodu, dodajemy oczko na prawo i jedziemy do tego niebieskiego głównego znacznika. Tak oto się skończy moduł trzeci. Dojechaliśmy do niebieskiego znacznika, zaczynamy moduł czwarty. Jest to moduł już ostatni i tutaj będziemy przerabiać 3 oczka z tej strony i dopiero nawrotka. Jedziemy tutaj, 3 oczka i dopiero robimy nawrotkę. Jest to ostatni moduł, który będziemy robić, a potem już będziemy pracować tylko i wyłącznie na okrągło samymi prawymi oczkami. Modułu czwartego już nie będę pokazywała, bo tu chodzi o to tylko, że zamiast 2 oczek za znacznikiem przerabiamy 3 i dopiero wtedy robimy tę właśnie nawrotkę. I tu już mamy po 4 modułach, tak tam się prezentuje mniej więcej to ramię. I teraz po tym 4. module robimy wszystkie oczka na prawo, włącznie z tymi podwójnymi oczkami, bez dodawania oczek przed różowymi znacznikami.
Po prostu robimy wszystkie oczka na prawo. Tutaj dojechaliśmy do tego oczka podwójnego, przerabiamy to oczko i już nie robimy nawrotki, tylko przerabiamy tych kilka oczek, które są z przodu naszej robótki. Teraz tutaj, zobaczcie, dojeżdżamy do tego znacznika. Zdejmujemy ten drugi znacznik. Tu mamy od razu to oczko nasze podwójne. Przerabiamy też to oczko podwójne na prawo i jedziemy do niebieskiego znacznika, nie dodając żadnych oczek. Spotykamy się tutaj przy znaczniku głównym. Tak to wygląda w tym momencie. Tutaj mam taką żyłkę pomocniczą, którą założę, żeby Wam pokazać, jak to się prezentuje na mnie. Tak, żebyście mogli zobaczyć, ile i jaka część została przez Was już zrobiona. Oczywiście Wy też możecie sobie w tym momencie przełożyć na taką żyłkę swój sweterek i zobaczyć, jak Wam się to układa na ramionach. Tak to się prezentuje już u mnie. Mamy widoczne dwa pogony, ukształtowany karczek, dekolt. Sam pagon ma długość około 6 cm. Natomiast patrząc tutaj na tył naszej robótki, nie licząc ściągacza, też mamy około 6 cm. Przekładam z powrotem z żyłki pomocniczej na swoje druty tę naszą robótkę. I teraz będziemy pracować troszeczkę inaczej, bo będziemy pracować nad rękawem. Będziemy dodawać tutaj oczka. Czyli ilość oczek na przodzie i na tyle teraz nam się już nie będzie zmieniać, a będzie nam rósł jeden i drugi rękaw. Czyli aktualnie na przodzie i na tyle powinniśmy mieć po 66 oczek, a tutaj pomiędzy znacznikami powinniśmy mieć po 5. I teraz będziemy właśnie dodawać oczka na jeden i na drugi rękaw. Czyli rząd pierwszy dodawanie oczek na rękaw, rząd drugi przerabianie na prawo bez dodawania oczek. Jesteśmy przy pierwszym pagonie, zdejmujemy ten nasz różowy znacznik, lewy drut wędruje od przodu, przerabiamy to nowe oczko na prawo, bo jesteśmy tutaj po lewej stronie znacznika. Jedziemy teraz tych 5 oczek, które mieliśmy pomiędzy tymi różowymi znacznikami i dodajemy oczko poprzez nitkę poprzeczną, ale wbijając się od tyłu, bo jesteśmy po prawej stronie znacznika i robimy to nowe oczko na prawo, czyli było 5 oczek, a teraz mamy 7 oczek pomiędzy tymi różowymi znacznikami. Jedziemy do tych kolejnych 2 znaczników. Jesteśmy już przy kolejnych 2 różowych znacznikach. Przekładamy znacznik, nitka poprzeczna, drut lewy od przodu i przerabiamy to oczko na prawo. Przerabiamy tych 5 oczek. I teraz jesteśmy po prawej stronie znacznika. Podnosimy nitką poprzeczną, lewy drut od tyłu i dodajemy oczko, przerabiając je na prawo, żeby nie było żadnych dziurek. Przekładamy znacznik i robimy tak ten rząd do końca, do znacznika głównego, czyli tutaj do tego miejsca.
Docieramy do naszego niebieskiego znacznika i teraz przerabiamy całość bez dodawania oczek tutaj na rękawy, czyli drugi rząd jest rzędem bez dodawania oczek. Mamy przerobiony drugi rząd bez dodawania oczek, kolejny rząd z dodawaniem oczek. I żeby tutaj się nie mylić, ja używam dodatkowego znacznika i zakładam go sobie właśnie w tym momencie, żeby wiedzieć, że ten rząd jest z dodawaniem oczek. W razie jakby coś w trakcie pracy mnie wybiło, to będę wiedziała, spojrzę, aha, podwójny znacznik, czyli to jest rząd z dodawaniem oczek. Przy okazji tutaj skończył mi się pierwszy motek, więc od razu pokażę Wam, jak ja sobie radzę z zaczynaniem nowego kłębka w takiej pracy, jakim jest na przykład właśnie sweterek. Tutaj mam ten jeden ogonek z włóczki, która mi się skończyła. Łapię podwójnie tę nitkę, tu mam tą nową nitkę i przerabiam tak 2 oczka podwójnie, o których muszę potem pamiętać, żeby gdzieś tam nie przerobić ich i nie zrobić z nich 4 oczek. Oddzielam wtedy ten ogonek. Tutaj coś mi się zaplątało. Zaraz to poprawimy. O. I przerabiam ten rząd z dodawaniem oczek, bo mam 2 znaczniki założone. Zobaczcie. Czyli dodaję kolejne oczka na rękawy. Kiedy dojeżdżamy w kolejnym rzędzie, zdejmujemy ten znacznik i przerabiamy kolejny rząd bez dodawania oczek. Tutaj mamy te miejsce, gdzie ja dodałam włóczkę, więc podwójne to oczko przerabiam. Ładnie sobie możecie tutaj za te 2 ogonki pociągnąć i wyrównać te oczka. Drugie oczko również przerabiam. Znowu zaciągam sobie raz jedną niteczkę, raz drugą, żeby ładnie te prawe oczka się układały i tak kontynuuję moją robótkę, aż otrzymam na rękawie po 31 oczek. Tak, po 31 oczek. Tu jeszcze sobie poprawiam te niteczki. Warto to przez kilka następnych rzędów sobie skontrolować, a potem ładnie igiełką na sam koniec wpleść w cały sweterek. I tak właściwie dobiegliśmy do końca części pierwszej. Jestem bardzo ciekawa. Napiszcie w komentarzach, jak Wam się pracowało tymi rzędami skróconymi. Tutaj, zobaczcie, macie tak wyglądający dekolt po dodaniu tych oczek już na rękawy. Tyle mamy robótki. Zaraz Wam to jeszcze zmierzę, żebyście zobaczyli, jak to wygląda w centymetrach. Obrócę robótkę na drugą stronę i sobie to zmierzymy. Tak więc czekam na informację zwrotną od Was, jak Wam się pracowało do tego momentu tymi rzędami skróconymi. Ta robótka razem ze ściągaczem ma na ten moment około 19 cm. Mamy po 66 oczek z przodu, 66 oczek z tyłu, a tu mamy 31 oczek. I zapraszam do części drugiej, gdzie będziemy pracować po jednej i po drugiej stronie znacznika, ale uważam, że już po tym etapie jest to czysta przyjemność. Zapraszam i do zobaczenia.